Niels Berthelsen, ulluinnarni Tuutu. 1976-imi inunngorpunga Nuummi marsip 25-ani. Nuuk alianaasseruttoraagooq taamanikkut. Taamanikkut oqaluttuartarpoq imaat. Illoqarfimminngaanniit aput aattalereersukuttartut illoqarfimmiit. Seqinnarissuarooq, upernaarpalaaq. Taamanikkut tassa aanani najugaqarpunga peqquteqarlunga. Ukioq qanillit taava Nuummeriarlunga tassa maanga Sisimiunut nuuppunga. Anaanannut. Tassa taamanikkut nuukkama eqqaamappianngilara qimmeqarnerluta kisianni naamiugunarpoq kisianni kingusiinnaa immaqa ukiut marluk pingasut qaangiummata qimmit tassani aatsaat qimmeqalerpugut. Qaamanerlunngikkukku 11, 12, 13 tamatuma missaanni. Taava tassa taamanikkut aamma atuaqatigiilluta qimussertaakkamalu atuaqatigalu qimussertarnikuuvugut. Imatut atuarnerup kingorna eqqaamasarpara qimussertarluta. Ungasiartumunngikkaluartoq. Nalunngilara meeraallunga atuaqatinni oqilinerpaajusarnikuullunga. Timera aamma oqittunnguugami tuattunnguullungalu qasujaallungalu. Tassa taamanili timersorneq aalluppara. Eqqaamasarpara atuarfimmi arpaliukkaangatta ajugaajuaannarlunga. Taava sukumiinnerusumik immaqa aalluppara aatsaat inersimasunngorama iluamik soorlu uku arpannerit. Nalunngilara aamma arsartarnikuullunga. Peroriartorninni arsarneq nuannarisorujussuuvoq. Immaqa pinnguarnertut isigalugu. Maratonneqqaarama Nuummiuvoq taamanikkut ataatavinnik akkaga Piitannguamik atilik. Taamanikkut aallarneeqataagami assut nuannaartoralugu Nuummi 1997-ikkunniusoraara. Taamanikkut Nuummi ingerlanneqartarmat taava tassa kajaallunga nalunngilara imatorsuaq piareersarnikuunanga misilikkusuinnarlugu misilillugu tassa taamanikkulli soqutigisarilerpara aqqusinikkut arpanneq. Taava aallunnerulerlugulu. Taava ukiut ingerlapput aamma unikaallaqqeriarlunga aallarteqqippunga aamma 2007-imi sakkortuumik qanoq ekstremimik taallugu unammisitsisut Kujataani. Taamanikkut Greenland Adventure Race-imi taagorpaat. Ulluni tallimani arpaliunneq, tassa imaappoq assigiinngillat, nunakkut arpanneq, cykelerneq, qajartorneq, tassa nunakkullu arpanneq. Taakkua ulluni tallimani ingerlappaat. Taamanikkut tassa sukumiinnerusumik aalluppara. Aallutilerpara. Ulloq manna tikillugu. Eqqaamavara inuusuttuaraallunga suliniaq. eqqartalerama sipinermik taasarpaat, imaattoq. Fabrikkipajaavugut kisianni makku piniartut aalisartut tunitsigivaat taamanikkut taava aamma avammut tunisassianik, soorlu nikkuliorneq ilaalu ilanngullugu taava sipinermik taasarpaat, qamuara tassani sulileqqaarlunga aasaanerani. Fabrikkimi aamma sulisarnikuuvugut taava assigiinngeqaat pisiniarfinnilu. Tassa tamakkuunerup misilittakkakka inuusuttuaraallunga suliffinni. Taava tassa peroriartorninni avataasiorneq misilinnikuuara. Taavalu igaffinni, igasutut aamma sulinikuullunga. Tassa tamakkuupput. Aarhusimi teknisk skolemi atuarnikuuvunga. Kisianni tassa paasilerpara piffissaq annertooq illup iluaniissinnaananga. Aamma soqutigisarineruakku silami sulineq. Taava tassa paasilerpara igaffimmi uanga sulisussaananga naggataatigut. Anaanama uia navigationsskolemi ilinniarmat, Marstalimi folkeskolemi aamma naammassivunga. Taava ingerlariaqqikkama misilikkusussimavara maskinarbejderitut ilinniassallunga Svendborg Teknisk Skolemi. Aamma tassa ingerlappara kisianni aamma paasivara uangaanngitsoq. Aamma taamanikkut praktikkerfissaq ajornakusoornermik maskinarbejderitut Danmarkimi. Taava ingerlariaqqinniarlunga avataasiorneq, taamani Svendborg umiarsualiviani Regina Siitoqaq, qaqeqqasoq ata tassami aperivaa, tassani ilaasinnaanerlu aamma nalunngeriaramikkit immaqa siornatigut angalaqatigisarnikuusimagamikkit. Taava tassa taamani iluatsingaarakkit Svendborgiminngaanniit aqqariarmat Kalaallit Nunatsinnut angerlaatigalunga avataasiorpunga imarpissuakkullu itivilluta. Taava ukiut immaqa pingasut aalisarpunga avataani. Kisianni aamma paasivara uangaanngitsoq. Taava taassuma kingorna Nuummi inissippunga, uteqqillunga Nuummi. Taava inulerisutut misilivunga. Taamanikkut matu projekteqarallarmat massakkaassuusoq. Steven Hagisberg ingerlatsisuusoq. Timersornermut tassunga uteqqippunga taava, taamanikkut matu projekti imatut ingerlagami inuusuit sukumiisumik aallutissagaat timersorneq. Aamma pinngortitaq atorlugu. Taava disciplinimik taallugu una, disciplini ataqqillugu timersornerup tungaatigut ullaakkut makittarnerit, ulloq qanoq ingerlasarnera, aalajangersimasuusarnera, tamakku ilaalu ilanngullugit, eqquilisaarneq illup iluani tamakku atuarnerlu. Tamarmik ataqatigiissaaritiniarsarilugit tassa imaappoq ullut tamaasa makittarput ilaa inuusuit piffissaq aalajangersimasoq arfinernut arpattarlutillu. Taavalu ullormut suliassat aalajangersimasut aamma aallullugit. Tassa taamani inulerineq soqutigisarilerpara. Ukua eqqarsaatigalugit meeqqat inuusuttuaqqallu sullillugit. Tassa taamanikkut Steven oqarfiginikuuara illit pikkoriffigitit taakkua soormi pikkoriffitit aallulluaannarukkit. Tassa taamanikkut oqarfigimmanga taamatut, nå, ilumoorpoq. Aallunniarlakka pikkoriffikka taavalu ilinniagaqarfigalugu. Tassa perorsaasutut ilinniarpunga taava naammassinikuullungalu. Tassa atorluarpara ulloq manna tikillugu perorsaasutut. Aamma suliffiga nuannareqigakku ulluunnuarlu angerlarsimaffiga, meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiga. Massakkut innarluutillit aamma immikkoortut marluugamik innarluutillit inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiga Gertrud Rasmussenimik taasarpaat. Sakkortuumik timersuumik misileqqaarama unammillunga 2020-mi. Taanna puiukkiunikuuara misigisaq pikkunarlunilu nuannerlunilu. Ulluni tallimani arpanneriugami, tassa imaappoq ulloq siulleq 20 kilometeri arpariarluta Kujataa Narsarsuarmi. Taava ulloq aappassaa 50 kilometeri cykelerluta Savaatilinngaanniit. Taava ullut pingajussaat tassani Savaatilimminngaanniit Narsamut arpalluta nunakkut 40 kilometeri. Taava ullut sisamassaanni qajartorlutalu arpappugut. Qajartuinnartussagaluarluta Narsaminngaanniit Qaqortumut uiarluta. Kisianni sila peqqutaalluni taamani qajartornerput affaannanngorpoq, taava sinnera arpallugu. Taava ullut tallimassaanni taanna pikkunarnerpaavoq Illerfissanik Qaqqarsuup Kujataaniittoq 1500 missaannissuara. Taanna qummut ammullu sukkaniupput. Tassa taamanikkut nunani assigiinngitsut 14-iusoraakkit peqataapput. Qallunaat, Amerikkarmiut, franskit, italiamiusoraakkit aamma eqqaamallunngikkukku. Tassa taamani holdikkaarluta unammigatta. Naa, qallunaat unammisorujussuugatsigit, arlaliugamik qallunaat. Taakku pikkorissortai, qasujaatsortai, inulaaratsigit ullut sisamassaanni. Taava kisianni uagut kalaaliut nalunngilarput aatsinneereertut nunakkut arpanneq. Taanna tassani angugatsigit ullut kingullermik immaqa 3 tiimit siullioruttortut. Qummut ammullu. Qummut aallaqqaarnitsinni tassa qimakkatsigit takoqqinngilagut. Taamani tassa puiunaannerpaavoq misigisaq. Tassani timera ilikkarpara imminullu tatiginerulerlunga. Taavalu soorunami piumassusera annerulerluni. Anguniakkakka tassami pilersaarusiorneq tassani aallullualernikuuara timersornerup tungaatigut. Isoqartuumik arpanneq nunakkut soqutiginarulernikuuara Ultra Trailimi taallugu, Ultra Trail Marathonimi taallugu. Nunarsuarmioqatit massakkut aalluttorujussuuaat Europami, USA-mi. Tassa aallunneqartorujussuuvoq, tassa imaappoq 160 kilometeri, immaqa naannersaraat 100 kilometeriunngikkuni. Kisianni tassa takuneqarpoq aamma ataannartumik arpallugu. Taamaammat uanga una misilikkusunnikuuara Kangerlussuarmi maanga arpallugu. Taannalu piviusunngormat 38 timerpara tamakkerlugu. Ukua unillatsiarnerit tamaasa nerillatsiarnerillu ilanngullugu sinillatsiarnerillu 2 tiimiinnaq sinippunga cirka. Tassa tamarmik katillugu 32 timer. Naa, 38 timer. Meeraallungali imminut oqigisutut misigisarnikuuvunga. Taavalu qasujaallunga soorunami takisuunut aamma naatsukullannut unammigaangama malugisarpara sukkavallaarnanga kisianni takisuunut nukittunerullungalu qasujaannerullunga immaqa pinertunerullunga malugisarnikuuara, taamaammat taanna aallullualernikuuara. Taavalu oqarnikuullunga pisinnaatillunga misilitassakka misilikkusullugit nalunnginnakku inuusussiartornata. Meeraallunga eqqaamavara atuaqatikkalu tassa atuareeraangatta qimussertarluta una pimoruppallaanngikkaluarlugu nuannisarniutigiinnarlugu. Tassa taamanili aallartippoq taava peroriartorninni aamma ilaqutanni qimmeqartoqarmat, ataataga qimmeqarami taamaalilluni taava aamma tassuuna soqutiginninneq annertusiartorami. Taavalu soorunami kulturiatsiu aamma pingaartillugu taanna qimmeqarneq ataavartumik ingerlakkusuttuaannarnikuuara. Oqarnittutut ataataga qimmeqarmat taavalu ila kisianni aamma umiartortuulluni kilisaatini taamani skipperivoq. Taava angalagaanga uanga akisussaaffik tigusarakkit. Taama tassanili immaqa tassa aamma soqutigigaluttuinnarlugu, nuannarigaluttuinnarlugillu. Taavalu qimmit aamma inuttaqarnermik. Aamma soorunami asanninnermik tunisisarami ila imaat misigissuseqaramik. Tassuuna aamma nuannaralugu tassa qimmeqarneq. Ullumikkumut tikillugu qimmeqarpugut. Soorlu assersuutigisinnaavara stressersimaguma ila atuallaqqinnermi timimi qimmit. Taava ingerlaannaq malugisinnaavaa aallaamalerlutit. Taava imminut aamma malugilaarsinnaavoq. Nå, eqqissisartariaqarpunga ila. Aamma tassuuna iluaqutigisaqaara. Aamma soorunami oqarnittut inuttaqarnermi taava inuttatik ila naalagaralugu taanna aamma ataqqinnillutillu. Taavalu ila tassa taanna misigissuseqarnera tassuuna aamma uannut iluaqutaavoq. Ullumikkumut tikillugu tassa ullut tamaviisa najortuartarpakka uanga qimmit. Ullut tamaasa aasakkugaluartut ukiugaluartut tassa alakka soorunami angalasarpugut taava qanigisama paarissavai, inakkutigissavai. Ullut tamaasa tassa qimminittarpunga. Pinngitsoorsinnaanngilakka. Suliffimma atutillugu aamma qimmit atortarpakka. Ila inulerisuugama inuusuit aamma nuannareqigamik aamma ukua qimmit qaasuttuunnginnamik. Taava aamma inulerininni soorlu atortaqaakka taakku peqatigalugit piniuleqatigalugit, qimusseqatigalugit, assersuutigalugu ukiuunerani umimmanniarneq taakku aamma peqatigisarpakka maanngaanniit Kangerlussuarmut utimullu. Sullitagut eqqarsaatigissagaanni najugaqartuutigut imaat pinngortitaniileraangamik allaanerulertarami aamma qanilaarneq taanna misiginerulertaramikku. Taavalu qitiusutut aamma misigilerlutik. Taamaammat iluaqutaasarami aamma taakkununnga. Soorunalimi aamma qimminut aamma qimmit qanilaalerlugit aamma allannguppallattaramik, aamma inuttaminnut ataqqinninnera tassuuna ersertarami. Taamaammat ataqatigiissaartorujussuupput ila asimiiqatigalugit taakkua. Siunissarmi eqqarsaatigissagutsigu inuusuttagut aamma ilinniartariaqarpaat aamma siunissami ataavartumik aamma qimmeqarnissarput una kulturiatsigu taanna pingaartippara. Aamma inuusuit paasileraangamik pikkoriffitsik aamma aallutilertaramikku tassuuna aamma qimmeqarneq aamma soqutiginerulerlugu. Aamma qimmeq uumasuinnartoq qanoq misigissusulimmik pigisariaqarami. Taavalu ila misigissusulimmik tunigaanni aamma ataqqinninnera annerulertarami soorunami. Kisianni tassa una suliffiga eqqarsaatigalugu suleqatigiilluta inuppassuugatta taava imatut isumaqatiginikuuvugut uanga qimmit kisimanerisi tassagikka ila. Soorunami inuusuit peqataarusukkaangamik peqataasarsinnaapput. Kisianni piffissaq annertunerusoq uanga isumagisarpakka taava ila inuttaq ataasiinnaq pingaaruteqarami qimmit. Piffissaq atortariaqarami qimmeqarniaraanni, imatut nakkutigilluarlugit aamma peqqissaarullugillu aamma pisassaagamik, imatuunngitsoq, ullormut ataaseq tassa asu neriseraarlugit ingerlaqqit. Kisianni taamaannginnami aamma allatigut kukiartagassaapput aamma soorunami qimmit peqqinnersut misissortagassaavoq aamma kapitittarput ila arlalippassuugamik. Taavalu qimmit nerisassaat suuppat. Aamma qimmit qumaqartaramik. Taava nakkutiginngikkaanni aamma sanigupallattarami aamma meqqulussillutik. Tassa tamarmik isumagisissartaqarpoq aamma taakku ilikkartarpaat najugaqartuutitta. Immaqa amerlanerit ajoraluartumik atuarfimmiit ajattugaasutut misigisarami aamma inuppassuit akornanniinnissartik sapertaramikku. Taamaammat taamatut qanoq soqutigineqarlutik pineqaleraangamik aamma aallussinerat sakkortunerulertarami. Oqartuartarput qaqugumulluunniit namminiileruni aamma qimmeqarusulluni aamma. Aamma ila ukua najugaqartuutigut sinerisat tamannilersuugamik ila Tunumi ila avannaaniit aamma meeraanerminik peqareertarsimagamik alliartornermini aamma tassuuna malugisarpakka qimmeqarnikuusimasoq aamma nalunngilara qanoq nakkutigisassaanersoq. Tassa siunissami takorluugara soorunami angorusuttuaannarpara peqqussuujuarnissara. Kisianni aamma ullormiit ullormut taanna nalilertariaqarpara inunnut nalunaqimmat. Qujamasuttarnissaq ullormut qujasarnissaq tassa taanna pingaaruteqarpoq. Soorunami inuuneq oqitsuinnaanngilaq aamma oqimaatsoqartarpoq. Taanna aamma akuerisariaqarpoq. Tassa suliffiga aallaavigalugu soorunami siuarsartarnissaq taanna kissaatigaara. Aamma suliffik pissanganartuujuarmat ullut tamaasa assigiinneq ajorluni. Aammalu paasisat nutaajuaannarlutik. Taamaammat siuarsartarnissaq taanna kissaatiginaqaaq suliffimmut tunngatillugu. Inuusussiartunnginnatta siornatigut aalanikooqaanga massakkut killeqalernikuuvoq aamma malugisalernikuuara. Kisianni taanna nikalluutiginnagu aamma suliffiga aallaavigalugu soorunami allaffimmiutut massakkut inissinnikuugama taanna aamma aallaqqaammut pikkunarsinnaagaluarpoq. Ila uanga aalasuugama ulluinnarni kisianni soorunami issiavallaaleraangama imminut malugisarpunga. Taava tassa ajunngilaq ima takorluuinnarpara. Inuusussiartunnginnatta aamma taanna sungiuttariaqarpara. Utoqqaliarsaalerumaarama aamma tassa allatut ajornaqaaq uninnganerulertussaavunga aamma timiraanaalaartariaqarakku. Inuuneq oqitsuinnaanngilaq nikallorata siumut qiviartarnissarput aamma kissaatiginaqaaq. Angusaqarusuttuaannarpunga, una nunakkut arpatsitsisarneq sakkortuumik, isorartuumik taanna angorusuppara. Aamma upperaara angorusuppara. Piviusunngorumaarpoq.